أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya watukufu ikao si uka pvwadzima harimwa hadisi yahatru ya usiku wa leo inu. Ngasina muda pvanu karidjahundrana harimwa zimbawa za matangazo zinu, ili hudja rihadisi mbapvi djumwa ye masala ne hawa jimla ikao nde ivumiao yentsi, harimwa ye actualité mahsus, ikao nde ivumiao wontsi dju, zintsi huralanizo zinu, hau mifumo ralaniyo inu. Leo rihundre shwaba, baishe ritanabahi uka ngasi masihu hakuu, sha rirenge shwaba ili hudja rirebondise harimwa suala, hau harimwa actualité ikao ilaya ze ntsu za mwiso zinu, hau harimwa actualité ikao ilaya djana uhundra leo, uhusiana izo ikao ndo Wakomori wazienshio, harimwa masuala yahusu siasa, masuala yahusu le mhuu wahe daula, masuala yahusu she trendwa ikao zidjiri harimwa entsi ces derniers temps, leo ya encore ye sortie médiatique ya mdzadze wa almarhum Fanu, ikao encore idja i enrichisse ye actualité, hena mndru ngutalazuzi e namna yaonao maslaha, hau e namna ya, inde namna yabidi ya talazuzi le suala, ikao ndo landjia harimwa ze réseaux sociaux ces derniers temps. Upande hangu, kabla ya undjia harimwa ye intervention yafanyishiha usiku wa leo inu ni mdzadze hatru Mama Fanu, harimwa mdji wa Salimani ya Itsandraya. Sha tsika uhandza, pour une énième fois, usoni mwa wandru, usoni mwa wandru ikao siwanyisa fikira ndzima, de rendre un grand hommage. Je rends un grand hommage, un hommage sincère, un hommage méritant, un hommage ikao istahiki. Ikao amdjoka udécider pvanu wa rendre hommage, hauka bapvuni mwa ila hazi wafanyao, bapvuni mwa zila, wa alaikum salam, mwanama Ismail. Bapvuni mwa zila ndrongoo ikao wafanyao, bapvuni mwa omkontsi no mdungano ikao nde uliyo, sha ngamdjo rendre hommage wanama, hau wandzani wangu, hau ma adversaire politique wangu, hau wandru ikao ngasi ma activiste harimwa ze réseaux sociaux, ikao wandru waili wao ngaridjo hamba histoire yahao hosoni mwe video yahangu. Sha tsika uhandza ye mdzima ni rendre hommage fundi wangu, zuki wangu, mwandzani wangu, Ibrahima Yunus Nono. Je rends un grand hommage à Nono. Hauka Nono hari permettre ces derniers temps, hau hari permettre leo ridjua sontsi pia haina mndru haka udouter, hau Nono ha osé, voilà, je vais utiliser le terme, il a osé toucher le point que chaque Comorien voulait avoir une version. Il voulait confirmer, mais il attendait, ou bien rika ulindia une intervention médiatique ya mdzima mengoni mwe ma proches waheze famille, mengoni mwa wakaribu wa marehemu Fanu. Ngamrendre hommage Nono, hauka ha osé, yende yatsahe yadjuwe, yende yatunde, yende yandjiye harimwa wo mnofu, harimwa wo mkodo, hama nde namna yako uzifanya, parce que Nono nge yapvo ngena ndrongoo ikao yo uhamba si umwandza, ngapvo ndrongoo ikao yo uhamba si karamwandza, yo nde heli yaho hazi ya kitrangazadji, tsina udjihadaya uka yo hazi naisoma, naifanya, nidjuwao, ya uka izo zitsidjo djibiya fulani, yapvo zo mbi, pvala baishe zo ndjema, sha eka ketsu mdjibiya, yapvo we mwi, sha eka usiku hudja hamba ndrongoo ikao ngazidjibiyao mndru ye fulani wola, ngutsudjo hamba zo ndjema. Yapvo ngamwelewa ya ukana Nono ye hazi yafanyao ya utrangazadji, ngapvo wadjo uharaya, ngapvo wadjo udjiviwa, ngapvo watsudjo djiviwa. Sha ngu amini, djabu ya uka ri amini ya uka yo hazi, djabu ya uka ri amini ya ukana yo hazi, iko ufanyiwa, iko udungwa, iko ustehilwa, ilo na mishindzi, ka ulazima mndru ya istehi tsi bahi, haina mtrangazadji ya itowe hitswani hahe, ya uka tsi nde haina mndru, tsi nde haina mndru, tsi nde udjo kama, tsi nde udjo amini izo ikao ndo mtrangazadji yambao, hau izo yafanyao, izo pia ngari amini. Sha leo, je rends hommage. Je rends hommage à Ibrahima Inoussa Nono. Ikao Ibrahima Inoussa Nono, c'est quelqu'un que j'ai connu, randzi 2003, randzi 2004, début 2004, nandjia harumwa utrangazadji, randzi apvo, j'ai commencé à côtoyer Nono, ngamdjuo comment il travaille, harumwa hazi ya kitrangazadji yahe, yapvo nge leo haka hudja yakaze wo mtsi, harumwa zila ikao ye udjo ufanya, zila ikao ye udjo utsaha hata haparisa, na ndo ushinda hata yahundre na makalima usoni mwa mdzadze hatru, mdzadze almarhum Fanu, ikao rishiya izo ikao ndo yahamba. Iyo nde point ya handani harumwa le suala ilo. Ye point ya pvili, mdzadze wa almarhum Fanu hauzisiwa masuala mendji leo ni Nono. Mi tsi mdji, mi tsi mkaribu naye, wala ndjafanya hata recherche nidjuwe, sha waheya wandru, ikawe, ika ngwarongowao, we udjuwe ke mndru we ngutsoamba ndrabo pvanu sha na nimwishiliye. Waheya wandru ikawe, ika ngwarongowao, ngudjuwa kana ye mndru we nge sincère, harumwa ze ndrongoo yambao. Waheya wandru ika ngwarongowao, mndru ngudjuwa kana ye mndru we ngwambo kweli, sha katsi sincère, ani ngwambo kweli pvo zadjo wanywani. Bahi, haina mndru adunge ye video ya mdzadze wa Fanu leo. Harambuwa kana mdzadze wa Fanu, ze ndrongoo yambao, randzi pvo début jusqu'à la fin, haka sincère, hakana wo mswiba wahe mwana hahe, hadjiconcentré harumwa wo mswiba wahe mwana hahe, kadjatsaha yangaliye bavuni mida 14 heures, hadjiconcentré harimwa eza hundra ye mwana hahe, hadjiconcentré harimwa owafati wahe mwana hahe. Malgré masuala ya uzisiwa, malgré izo yakahamba pia, sha ani, hadjifocalisé harimwa izo ikao, alaikum salam, wanama ikao ngamundriyao ze salam. Hadjifocalisé harimwa izo ikao ndo za hundra ye mwana hahe, rangu wakati yaherewe maiti, hata yadje yadziwa, hata yadje hundre leo, yakauroha yadjitamke. Eka haina mndru ulo na yankili ho zeloni, eka haina mndru uyelewa taabu ya mdzadze yadziha mwana. Hauka mi ngamdjoelewa, hauka mdzadze hangu hadzihi mwana, ni mwanashe wangu, même père, même mère, yapvo ngamdjuo, ngamwelewa taabu za mdzadze yadziha mwana. Hauka watsi mndru djodja, yadje yani, yandze yake ngwandzo yaneleze hanimwe yeka iyo. Tsidungu, dès le début jusqu'à la fin. Izo mdzadze Fanu yahamba, j'ai compris uka encore une fois. Juzi fundi Djibril yakauri confirmer ya ze ndrabo zaho wandru wa siasa. Juzi Said Larifou akaudja ri confirmer ya ukana pvala wo ngwao harimwa ndrabo. Raheya pvanu ramwambiani wallahi l'adhwim. Ralapva hata kadundraro. Ya uka ze ndrongoo Said Larifou yazamba zila ni wandru wa maopoza wao, kamna ushiya mndru activiste, hau mndru opposant, yaheye, ya soutenir izo Said Larifou yahamba, hau yalindiya ukana pvala kweli ye mndru wola ngudjo kaubaliya video na mafoto, na tsidji hindri na hindri, yadje, yaeleshe wandru. Yadje, ya présenter wandru. Ya ukana hari yala nde mafoto ya almarhum Fanu. Mdzadze wa Fanu hadja harongowa leo, zinu wakahamba pvala piya, ba heza mbwao ne maopoza wa Azali leo, zila ndizo rakauzilinda. Randzi mdzadze wa Fanu handisa intervention yahe. Zila nde ze ndrongoo rakauzilinda na Mohamed Shafiu opvo Gare du Nord. Rakauzilinda na Said Larifou, ani maopoza piya ola harimwa ze réseaux sociaux. Zila nde ze ndrongoo rakauzilinda. ya uka ngwadjo hudja pvala, wadje wambe, ah, pvala uli mdzadze Fanu hashangaziwa, hafanyiwa pression, hafanyiwa djau, hafanyiwa djau. Alani ya ukana, haina mndru yadunga izo mdzadze Fanu yakauhamba, mdzadze Fanu katsina hata. Parce que pvanu haya mndru kauka ngwambo ndrabo, mndru rambo eke mndru ngwambo ndrabo, hayo mndru nguriyo. Hakana ndrongo za korohoni hahe yakandza zidégagé. Eze ndrongo yakandza zidégagé ndazi? Ndeze ndrabo ye mwanahe almarhumu ya Fanu yakaziwa ya ukana hafanyiwa djau, hafanyiwa djau ngapvo iyo. Ngapvo za pvili za ukana ye famiyi yahe watowa mafoto na video wazinika wandru. Alani ya ukana nge mwishiya ndro izo mdzadze Fanu yahamba, o wakati maiti yahadja, ye nde mndru yaibuwa. Wakati yaerewe maiti, ye nde mndru waibuwa. Eza hambwa hari hapvulwe mbuwa, hapvulwe hawazi ya uso, hapvulwa tsi djihindri, hapvulwa tsi djihindri, hapvulwa tsi djihindri. Mdzadze Fanu hamba kadjaona, kadjapvu mwanahe, hadja intact, ze djaraha ye mwanahe yalo nizo, matraki yaremwa, izo nde ze djaraha almarhum yakanizo. Koma bo fulani uliyo harumwa e canapé yaho Paris, à des milliers de kilomètres ya Salimani ya Itsandraya. Uheya harumwa ze réseaux sociaux, ndo amba ngauna mafoto, ngauna djau, ngauna djau. Koma we mndru ikao, ngaridjuwao ya ukana, izo mdzadze Fanu yahamba, elle est la seule personne ya déteneo foto lahe mwanahe pvo yafariki. Yapvo ika ngapvo wapvili, yapvo ika ngapvo wapvili, yapvo wo mdjomba wahe, ikao ndo wakauhosa ye maiti. He namna izo mdzadze Fanu yazamba. Halafu wandru walo harumwa ze réseaux sociaux, ika we hamu yahao, wadjo handza ike pvala, waka ma journaliste na ma appareil photo na caméra, harumwa le fuko marehemu Fanu yakauhosiwa, lirenge mafoto, wadjo handza ike ze ndrongo wa Abdel Abdou Hassani, hau ze ndrongo wandru wadjina wazamba ka hapvulwe dhakari, hapvulwe mbuwa, hapvulwe mashishiyo, hatolwe matso, hapvulwe shahidi, wadjo handza ike ze ndrongo izo zidjiri, wakaulinde ukana pvala kweli ngapvo mafoto, hau pvala kweli ngapvo ndrongo zidjoka udja zipvenuhe, halafu wa Komori, halafu wowo wa confirme ze ndrabo ndje wakauzamba. Tsishiya Mohamed Shafiu leo Gare du Nord, wehe na djioni utsoka Gare du Nord. Mohamed Shafiu wola ambe haraka andza afanyiwa attentat harumwa autoroute A15 ya La Courneuve. Mohamed Shafiu wola ambe haraka andza ulwawa ha porte plainte, yani, ye mraba hindri, ye service antiterroriste ya Paris warenge dossier ba hakandza afanyilwa attentat. Hata dje hundre leo, wandru watsuparo ishiya, wandru watsuparo isha mahakama, wandru watsuparo isha dossier, wandru, ani, dola Mohamed Shafiu. Tsishaka ufanya interview leo, ngasina mafoto, ngasina ze preuve ya ukana hapvulwe she hitswa, ya ukana hapvulwe mbuwa, ngasina djau, ani. Araba, bienvenue. Ani, eka uwo hukantsi, ngweshiliyo wandru hama nda wao. Ngodungo wandru hama nda wao. Ani, ngwadjihentsiyo ukana, waka karibu hakuu na marehemu Fanu, hana mdzadze wahe ya mzaya amba kana yende ya mbuwa, ye mafuta ya triwa hodja hodahoni, yende ya buwe maiti ya wona. Ngwadjihentsiyo karibu hakuu, hano wandru waheze fami. Ngwadjihisiyo karibu, ani, wo Said Larifou, wo Mohamed Shafiu, wo Mbeni, wo ndele tengwe lilo. Sha wallahi l'adhim. O wandru wawe zibu watowa yaka ngwana mafoto ngwana video. Ntsishelewa hata maudu pvo tasi. Wallahi l'adhim. Ntsishelewa hata maudu pvo tasi. Bonsoir, mon frère. Tsimwambiani uka ntsishelewa hata maudu pvo tasi. Mdzima mengoni mwa wandru wa daula haki ma activistes. Wakoka harumwa ze, ani ma opposants wa Azali. Hanipara, wallahi billahi, ntsishelewa hata maudu pvo tasi. Hanambia Said Larifu, hanipara ya ukana hari ngwandzo nimware mafoto na video za fanu, na pvala yende heye harumwa ze réseaux sociaux, yakaudu hamba ya ukana pvanu. Amina mafoto, amina video, amina djau. Bahi pvo ya raccroché pvala, ila ndo wakati ya parao wandru waheze daula haki, ne daula ya mapopote, ne ze sirikali za ziko, ila ndo wakati yandzao mafoto na video wazifanye montage hula, ili yadje ya confirme ze ndrabo yakauzamba. Wandru wa daula haki, wandru wa ma opposants wa Azali, wandru walo harumwa ze réseaux, wallahi l'adhwimu ntsishelewa hata maudu butasi. Karitsina même pas 5 jours, yanipara kaunambia ya ukana mze we hasari harasele pvanu hata rileme wangu tsandza rimnike mafoto ritso nayo. Na basi karema wa Azali, sheka karitsina preuve si karamba. Wallahi billah. Tsifanya capture ya conversation yahe WhatsApp yahangu. Ngami harumwa ze hazi zahangu, mndru hanareya WhatsApp. Hamba kana pvanu, wandru ma opposants wanaona Azali ngwafikirio pvanu si rilo contre ya Azali, ritso ma leader politique, pvanu ngwafikirio pvanu si malaba. Tsimuzisa ka eza djiri hindri. Ngunambia ukana tsierewa mafoto na video ndjuwa ukaya le ndrabo, hari niya publier harumwa mur yahangu, wallahi tsifanya capture ya conversation iyo. Ngamdjo itriya harumwa mur yahangu ngamdjo hiwona. Ani, ngamwonao idaraja wandru wano waswili. Baada ya ze ndrabo, wazamba ya uka ngwana video, ngwana mafoto. Wahisa wamba wahisa. Wakupe ze telefoni zahao. Waelewa ya ukana pvala ze ndrongo zila wahamba zila ndrabo kwatsina mafoto. Wapviri dingoni ngwandzo wamonte, wala wandru hama nda wo, hama nda mire, yao pvanu rebabuwa. Na wala wandru ikao urongowa harumwa ze Place d'Aix, Place de la République, la ntsi nda hupvi, wawamonte, ha mafoto ya ndrabo na video za ndrabo ya ukana wazipublie. Na mtunde ma activistes walo harumwa ze réseaux sociaux pia walo kinyume mwa Azali. Na mtunde kapvatsi hata mndru mdzima yatra foto hau video. Na pvo itsuka kwadjaerewa, ukariparisa ukana, waerewa sheheni za mafoto. Sha watundu hano kala mafoto ya ndrabo, zila video za ndrabo, zatsupara existe Komori. Ngapvo iyo. Ngapvo ya kadwa pvili, ya uka, ngo harumwa taratibu, ya uharceler wala wahawa wandru hama nda wo, wali harumwa ze réseaux sociaux, hari wawaere mafoto, ili hudja, waconfirme ze ndrongo wambao ya ukana zila ndrabo. Na Said Larifu nge mengoni mwa wandru waharceleo, wandru wa hama nda wo. Yo affaire hani. Mais le danger, il est où ? Le danger, c'est aujourd'hui, quand la mère de Fanou, il s'est prononcé. Il a pris la parole publiquement, honnêtement, sincèrement. Yambe izo ikao nde zilio horoni hahe. Yatowe zilio rohoni hahe. Halafu le pire de ça, ikao ndo handza watunde, hari Nono habala katikati, ngapvo enda hata amba kana, oh, mze Fanu hakaziwa mzinga. Na pvala hena dunge video ya Nono rangu mwandoni, wakati Nono yadjifilme, oh, yakausau yafilme mafanu, bahi tso tombe, mraba hili. E kamera yahe ifilme pia le gari, bahi hata tableau de bord. Ifanye tour pia. Halafu ngapvo ndo confirme, pvala mdzadze Fanu hakaziwa. Ngeka urongowa, ala kulli hal. Halafu Mohamed Shafiu nge Gare du Nord, hanwe café, hadjibiwa, ngu confirme ndrabo na bêtise hama nda zila. Na uconfirme ukana pvanu kweli ngasina preuve, pvala mdzadze Fanu hafanyiwa pression, pvala mdzadze Fanu dja, na mdzadze Fanu haka clair et net. Hadjibu masuala yahe simplement, clairement, shingazidja facile, haina mndru haelewa izo hakandza yambe. Fasira pvala, hakandza yamwambieni ya ukana, eza djiri, zidjiri, na muhentse mwanahe, tranquille, opvahanu yaliyo. Izo ndizo yakandza yambe. Ngamumlapviyoni ya ukana, wandru walo kinyume mwa Azali, walio Farantsa, haka pvanu ndo walio Farantsa, walio harumwa ze réseaux sociaux, wambao ngasina mafoto, ngasina video, ngasina djau. Enge wakana mafoto yaka sûr, palpable, ke mndru ndoyi. Enge wakana video yake mndru ndoyi. Wallahi, kwadjadjo hantsi hata ntswa pvili. Hata kwadjadjo hamba watsidjo triya, direct. Na mtunde wandru wao piya, harumwa ze page zahao, harumwa ze compte personnel zahao. Na mtunde, na mzunguliye piya, kamna uparisa hata mndru mdzima yatra foto pvahanu. Nge yapvo kweli. Tsamba na mtunde, harumwa ze compte zaho wandru wao piya, randzi ma dinosaure wa siasa walio kinyume mwa Azali walio Farantsa hunu. Hudja watiti walio harumwa ze réseaux sociaux waraule kiyo. Hudja watso rale kiyo, watso harumwa siasa walio contre na Azali wantre wa shizungu sha. Na mtunde, kamna uparisa hata mndru mdzima yatriye foto, hau yatriye video, randzi le 13 décembre ze ndrongoo zadjiri hata idje hundre leo. Kamna uparisa hata mrenga mdzima. Na pvo ngwadjidjusa makurunundu, ya uka ngwaona mafoto, ngwaona video. Tsilapva hata je mettrai mon doigt à couper. Kamna uparisa hata mrenga mdzima. Ndapvo wadjuwa ukana ze ndrongoo izo zo ndrabo. Mdzadze Fanu, hamba adaye hayeshe nde mndru ulo na foto lahe mwana hahe, pvo yahafa, yabuwe, bafute, yaone mwana hahe, waye she nde ulo na foto lahe mwana hahe. Ikao le foto ilo, nguloneso uwanashe wa Fanu, heze ndrabo zambishihao harumwa ze réseaux sociaux. Ya uka hapvulwe mashishiyo, hapvulwa ze mbuwa, hapvulwa she hitswa, hapvulwa idhakari, hapvulwa djau, hapvulwa djau. Le 13 septembre, samahani. Mdzadze Fanu hamba ndaye hayeshe. Na haina mndru wadjuwao mdzadze Fanu Salimani, na si ramwona djau, radunga emakalima yahe, ne ze réaction zahe. Mdzadze Fanu katsi daraja uka hadja kentsi harumwa ze réseaux sociaux, dja wandru wadjina, yatsohamba ndrabo na mnyanya na mafitsi. Ngena shimtabishao. Be ze ndrabo zikaziwa we mwana hahe, wakati ikao yeyo pvahanu yaliyo ngudjuwe ze kweli. Ngena ze preuve. Waye she nde mndru ulo na foto. Ye leo Mohamed Safi hupvo Gare du Nord, na Said Larifou tsidjinga wenda hupvi, na tsidjinda hupvi na fundi Djibril na dja. Nge pvanu mafoto ya Fanu ya uka hapvulwe mashishiyo hapvulwe, yanu myahundru ndahu. Ala kulli hali. Yanu myaparisa ndahu ya, e pvanu rangu siku ila hata idja hundre leo, kapvatsi ukoshinda haronesa dzima. Na pvo riwono wandru wendji waulwawa, wakati wa Kombo yaulwawa mafoto ya roha, wakati wa Faruku mafoto ya roha, wakati wa Aimani mafoto ya roha, piya. Mdo kawa mwando makaudote mafoto. Pa, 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 mwe, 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 mwe. Leo ngamwamba nganyina mafoto, randzi le 13 septembre hata idja hundre leo, kapvatsi hata utro foto dzima, utro video dzima. Sha ngamtsoko hudja ngasina mafoto, ngasina video, ngamina preuve ya uka haulwawa. Ye preuve hindri bo sha ndrabo. Ze preuve mlo nizo hindri. Wanu ufanya siasa, tsi udja uka ntsi udwa ndrabo. Kapvatsi, wallahi kapvatsi. Eka Said Larifou, hau Mohamed Shafiu, hau wandru wao piya, ngapvo wakana preuve, kwadjadjo dolinda, wamba kana maudu hau ndo shao. Watsudjofanya maudu wakati Kombo yaulwawa. Mafoto nde masihu yao yatswadiso si hamwe ze réseaux. Wakati Faruku ho Mtsudje yaulwawa. Osiku iyo ndiyo uye mafoto yatsadiso ndjia. Wakati Aimani yaulwawa. Delera iye mafoto yatsadiso ndjia mwe ze réseaux sociaux. Leo ngamwamba hari nganyina preuve rangu le 13 hata idja hundre leo. Dans quelques jours ngarafanya un mois rangu ze ndrongoo zadjiri. Kapvatsi ushindwa hundru foto la za kweli hatriya. Je rends un grand hommage au professeur Nono. Je rends un grand hommage à Nono. Ya permettre leo Wakomori wontsi piya wadjuwa eza kweli. Harimwa ye état yakana almarhum Fanu usiku yahafa. Na ndo wanisa hata yendeya, yendeya. Shina ndo ufanya hata mdzadze wa marehemu Fanu yadjitamke ili upara wa Komori. Surtout nde ma opposants, ndo walo kinyume mwa raisi Azali, yawapare, ila message yakawaereya, yakawambia ukana namhentsi ze ndrabo. Pardon. Baada miha mitshe bahi, nde nilo na foto lahe mwana hangu wo yahafa. Ila message yakawareya, yakawambia kana namhentse mwana hangu ya repose tranquille. Eka ngapvo djoka ka mahakama, mahakama yangadjoka usoni mwa Mungu, harumwa eza djiri pia. Ila message mdzadze Fanu yakaumwereyani. Halafu wende wa transformer. Ah, mwono hata Nono hakana 4x4. Na Nono amdjole gari lahe, yo Clio 3 ya bombo tsiyo ndiyo yakubalia. Apvo itsuka kadjadjo shinda hundre gari djema pvahe na zimpare. Iyo Clio 3, ye Clio ya Nono. Bahi Mnyezi Mungu hakaurenda, yakane preuve ya ukana wakati yakaudjifilme Nono, yakausia filme mdzadze Fanu. Telefoni yahe ifilme le gari pia, halafu ngapvo wandru wala pvaamini, pvala mdzadze Fanu hakaziwa mzinga. Na mwone namna yakahangalia, namna yakaurumbwe matso. Yaani namna ya fixe matso. Ipvanu afixe matso harumwa ndrongo raona, yakawaka harumwa Clio 3, hata kamera we ya filme le gari, ipvanu mzinga wo ukaziwa ndahu. Aibu. Ngasi harumwa udziro. Apvo nge harumwa le suala linu, wanama watukufu. Ikao ngaranyisao fikira ndzima za kisiasa. Ikao si hwamba ndrongo ndzima za kisiasa. No wanama ikao si karanyisa siasa ndzima, sha nganyi mbidi iyo nyi uka harumwa logique, nyi uelewa ka ze ndrongo zabidi zifanyishihe kazidjabidi, zabidi zamishihe kazidjabidi. No wanama ikao alhamdulillahi, masha Allah. Si udjua uhadisi, wo udjua unambia ndrongo. Ya uka ze ndrongo zo bo mze izo ndrabo. Hama nda zinu zahe mafoto ne ze video. Hauka watsonipara ngapvo wanandzishia. Tsimwambia nika tsi capture conversation ya WhatsApp. Ya mndru opposant wahanyu. Uko ukaye nanyi harumwa le kiyo lahe na mfumbili pvo Place de la République. Yanambia ya ukana tserewa mafoto na video, sha tsihundru kala mafoto ya ndrabo, zila video za ndrabo. Wanereya mimi, nidje nizipublie, wo wadjoka zila ndrabo, kwana subutu wapublie harumwa ze page zahao, na harumwa ze mur compte personnel zahao. Halafu ngwanereyao mimi ndje nipublie. E conversation iyo ngami nayo yapvo. Tsi capture, pvanu tsikandza ndje nionese pvanu harumwa tablette yahangu, sha tsidiwaza ngiyo dahoni iho, la mdja shinda nihe ihundru lapvo nsi na mamwendo nairenge. Iyo nde daraja wandru wanu waswili. Eka wakana ukweli harumwa le suala linu. Kwadjadjo do hésiter, kwadjadjo do amba maudu ndo ushao, ngamdjo redjei. Ngamwona video handani, Maître Said Larifou yamba. Yalawa ya ukana ngena video na mafoto, je reviendrai là dans les prochains jours. Ndje nimoneseni. Hata dje hundre leo ngapvo yamwona pvanu, yo djo mwona pvanu na mwambe wema. Leo tsishiya Mohamed Shafi Hombeni nge Gare du Nord hakantsi, hakaziwa kamera ni bwana Tsola yadoka photographe wa Sambi. Kauwora ngo siku yatolwa Beti Salam ba hatso pvwa le tihwada halatsa. Ngamina preuve, ngamina preuve za uka Fanu haulwawa. Na pvala mdzadze Fanu wola hakanywa pression, hakaziwa mzinga. Na pvala djau, na pvala djau. Ye preuve mndru ulo Gare du Nord wakantsi, ye madjiyo ulo yapvo. Preuve ngaunizo ndahu. Ala kulli hal, preuve ngaunizo ndahu. Wabakisha mwe ze réseaux sociaux, mtsongora. Ngasina preuve, ngasina preuve. Epvanu ze preuve za mzinga zidjaparo onehwa. Harumwa affaire hama nda inu. Mdjuwe ya ukana ra Azali, ra sisi risangira wa Azali, si nde ma opposants farouches wahanyu. Nge pvanu kadjaparo manda nteze preuve zindra, ngo siku nadiso heya pvanu ne lapva. Ya uka wallahi kapvatsi ulo na preuve. Wallahi Said Larifou katsina preuve. Wallahi fulani kadha kapvatsi hata ulo na preuve. Nge pvanu rangu siku iyo hata dje hundre leo, pvoka pvwabuha mdzima mbe kanashe, amene ze preuve zinu, na naba ye motro mikono le hanywa. Nge pvanu kapvadjaparo buha mdzima. Nge pvanu kapvadjaparo buha waili. Tsi page, tsi nde ze chaîne za Facebook zahanyu, tsi nde amwe ze compte personnel zahanyu. Kapvadjaparo buha mdzima, yatsobashe, na naba ye shahere hanyu, ba mi na preuve tsa inu. Rangu le 13 septembre hata dje hundre leo. Kapvatsi. Yo alama ya uonesa kaba nze ndrongo mwambao, zinu ndrongo za ndrabo. Zinu ndrongo zitsona mwando, zitsona mwiso. Zinu ndrongo ikao, mtsofomate kuna na mafitsi na mtsodja bubu. Il fallait que leo, mdzadze Fanu yadjiprononcer. Na haina mndru, kamina wanama wa Salimani, no wanambia ya ukana, mdzadze Fanu ola mndru sincère, droit, eka hamba A yapvo A. Eka hamba B yapvo B. Yeka na kweli yako uzidziha. Na mongoni mwa izo ndizo yahamba leo. Ika udja iconfirmer ze thèse zahatru za uka wandru wanu, izo ndrabo, wanu wandru ikao kwatsina hata preuve, kwatsina hata photo, hata mdzadze Fanu waye, hambe mafoto ya circuler yala, yala tsi mafoto yahe mwanahe. Yapvo ngapvo djirenda hari ngwadjuwa Fanu, hane ya mtowa ho tumboni, hane ya mzaya. No ya mzaya ambe kakapvatsi hata mafoto, yala tsi mafoto hata ya nusu pvala tsi paro, yambe kabala nusu pvala hata la tsi ya Komori. Ala kulli hal. Kamwandzo mshindane na Raisi Azali. Sha nganyi tayari mwambe ndrabo za utria nkodo, mwambe ndrabo za umanisa fulani na fulani, mwambe ndrabo za utria msadjadja. Yapvo ngamwandzo mfanye siasa. Yapvo ngamwandzo hari nyi madhwamana. Matin, midi, soir, place yaho ndapvini Gare du Nord. Ngodjihisi ya ukana Gare du Nord, ngudjuwa hau hudjuwa eza pvira ho fukoni. Hahe le djoso la Fanu. Ngodjihisi ya ukana ngudjuwa. Alani ya ukana mdzadze hahe, hazamba apvo haziconfirmer ya ukana mongoni mwa wandru waka uhusa Fanu, ndaye na mdjomba hahe. Kapvatsi mndru yarenga foto ho dahoni iho, eka tsi ndaye bahi. Nge apvo ukweli wa Komori. Ranyi mlo ndanyi nao mwashangiriyao kisiasa. Ranyi rilo pvwadzima rishangiriyao kisiasa. Ro watso hula, ro watso hunu. Kamdjandiso rambuwa ya ukana le tengwe la Mohamed Shafiu, le tengwe la Said Larif, le tengwe lo piya. Wala wandru watsongwa ba ndrabo na mnyanya. Wala wandru watsona hata ukweli wa ndrongo zadjiri. Sha mwandzo wike hari ngwakao Farantsa wadjuwe ndrongo zaka ho fukoni hama Fanu Salimani. Kamdjandiso rambuwa kapvanu wandru wanu ngwamwambiyao ni ndrabo. Karidja haraya pvatsike maopposants wahatru. Hauka ritsoka maopposants wapvo pendant des années. Leo ka ngapvo wandru walo maopposants wahatru, c'est le règle du jeu. Maudu ngaridjo urende ha maopposants wa wandru wadjina. C'est le règle du jeu. Sha yadjodjisa, ni kahena mndru ko opposant, nguko opposant wa hueseye. Yambe kweli, zitsidjo djiviza ye adversaire wahe, sha zidjo confirmer ye honnêteté yahe. Leo katsidja pvanu tsamba ndrongo pvanu, kazina udjivia adversaire politique wahangu. Sha ze ndrongo ndjo hamba, ngazidjoka honnête, usoni mwa wala wandru ikao, ngwanidungao, ngwaniaminiyo fikira, ngwadingoni mwami, harimwa mbwana quelconque. C'est ça l'honnêteté politique. Sha kuna udjuwa wambe kana we leader politique, wambe ndrongo ikao hata wala wahushangiriyao, wala wambe ka nganyi mbwana ndzima, watsongo wona kana na ramwe ngutsorambiya ndrabo pvanu. Zinu ndrabo, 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 mukhalas. Izo nde zidjiriyo, riziwonao. Hata waswili daraja, ngwakadhibishao mdzadze wa marehemu Fanu. Ya ukaya pvala pvala ngutsoamba ndrabo. Sha ye ulo harumwa ye canapé yahe Farantsa wo ndo wambo kweli. Ye ulo Gare du Nord ya kantsi wo ndo wambo kweli. Ye ulo pvo Place d'Aix-Marseille wo ndo wambo kweli. No ulo pvo National Marseille wo ndo wambo kweli. Sha yakade ne mwanahe ya mhosa ya hata ya mhatimisha. Wo ngwambo ndrabo. Ba ze ndrongo yamba kazitsu mdjibia. Kazitsu wadjibia. Nge pvo mwamba ukweli, yeze preuve ngizo ndahu. Za ze kweli mwambao. Hata zila preuve kwatsina zo. Hata zila preuve kwatsinazo. Apvo nge ngamrende hommage Nono, pvo yasababisha na leo mdzadze wa marehemu Fanu yakahudja yasise wo mdzo unu harimwa wo mujtamaa wa kidunia. Ikeza bakisha pvo, izo za Mnyezi Mungu ne ziumbe zahe. Hauka koza rendeha, koza tsatsaya, Mnyezi Mungu atso uzidjuwa. Waye she nde udjuwo izadjiri. Apvo nge, ye geste ya Nono, ne courage ya mdzadze Fanu, pour la première fois, ngizo za uka wandru wazisaluer. Ngizo za uka wandru wazirehemu, hauka zidja zisababisha wakaya hidja shindji, zisababisha wakaya ndrongo zindji, baishe wala masumun bukumun umuyun. Riensho sinawo, kwana uparo elewa hauka iza hambwa, kazitsuhenda dans leur sens. Yo affaire hawo, ngodjo uka ihi wado hamba, wado, hena djo kandza wafanye. Sha ngari aminiyo ndrongo ndzima. Ngari aminiyo ukana wo ukweli wahe maiti ya Fanu, ulawo mahalani yakaya hata iwaswili salimani, harimwa le fuko la mdzadzahe, waye she mdzadzahe, na mdjombahe yakaumhosa, wawo ndo wadjuwao ezadjiriya emwana hawo. Wawo yauka emwana hawo kana djaraha, au kadjakana djaraha. Leo wadja wadjitamka, leo wadja wapvenuwa ezambishiha, tsi bahi nde mdzadze mwinyi uradandzi. Nde yakahudja yambe, yapvehe message ila, ikao, eka wandru kwatsuelewa ila message mdzadze Fanu yakahuipveha. Yakaumwambiyani ya ukana, ko udjuwo ze kweli zahundra harimwa eziungo zahe mwana ahe, eka tsi ndaye bahi. Ko ulo na foto, ko ulo na video, eka tsi ndaye bahi, yahe mwana ahe. Apvo nge, namhentse mwana hangu tranquille, ya repose en paix, opvahanu yaliyo, eka kamdjaelewa ye message. Ya uka haina zidjo hambisha, haina zidjo fanyisha, ila complot, ila djau, pvala wala hashangaziwa, wala hafanywa pression, pvala mdrume hahe hafungwa nde mana kaufanya zila, pvala mwana mdzima hafungwa nde mana kaufanya zila. Kapvatsi ndrongo ndziro hama nde mwana hahe pvo yahafa. No haka poser hamba ze ndrongo zahe. Pvala inge hakaufanya zila, hasibabu nde mdrume hahe yadjo ufungulwa, hata zahe matraki zila kadjadjo hamba ka haremwa matraki. Hatsudjo hamba ka kapvatsi hata ndrongo zadjiri. Kapvatsi hata ndrongo zafanyishiha. Sha haka poser, haka tranquille, hamba izo yakandza yambe, halafu ngudjo parisa, wandru wakentsi Farantsa, apvo ngodjo tunda, apvo ndo walo Farantsa, bahi. Walo Farantsa piya, ha, pvala mdzadze Fanu, ha, pvala Nono hakana katikati, ha, pvala waka mzinga ho garini, yo nde yantsesa, haribwa kazi wa mzinga ho garini. Ha, pvala kazi wa mzinga ho garini, ha, pvala, mwone djindru dali tsalini. Djindru tsazini. Amtomna entre guillemets. Mi utsi haswa afika tsono mndru hadja, ngudungo video yahangu, hau ngudungo video ya mndru, halafu, yani, mndru hadja, wala handjara mwe miro yangu one video yahangu. Izo namba uka sitsumdjipviya, mimi ntsumdjipviya, oliyo ukaya zape, yendza ya tsinangalia tsinishiliye, sha ngu ishiyo halafu yedado kaza, roha wendza wa baze nongo ambazo, ani, mimi nilo harumwa Facebook yahangu, miro yahangu, garini yahangu, nidjifilmeo, ani nirohe nendzahe, baze rongo namba ka sitsumdjipviya. Amona uya ankili yahatru si wa Komori. Halafu madjulungu wao ngwao pvanu ngwandungao. Ngwambao ze ndrongo izo. Sha mi yaka ntabisha, kapvanu wao ndo wankwandza, wao ndo isha izo nambao. Nda wala ikao ngwao kinyume mwa izo nambao, ngwao kinyume mwezi rishangiria. Wao ndo wankodjipviya swafi ngwandungao. Wao ndo wankodjipviya swafi ngwaishao izo nambao. Na ziwadjipviye, zitsiwadjipviye, wao ndo wankodjipviwa. Halafu, eka uparisa wandru hama nda wao, wadja pvanu ngwaishiyao izo ka ngarambao. Ngwandzao ike pvala, Mohamed Shafi ulo Gare du Nord, hau fundi Djibril ulo utsodjuwa nda hupvi, hau Said Larif ulo iho utsongo umba mweza mviyo. Ngwandzo wike hari pvala, wala ndo wamba weza kweli, wala ndo wadjuwa weza hundra ye kori ya Fanu, wala ndo wadjuwa weza djiri harumwa le fuko yaka uhosiziwa. Ani, namwone zindrabo za hu wandru wanu. Ya uka wamba ndrongo zindji hata. Na mdzadze Fanu leo haka udja ri confirmer ya ukana haina zadjiri ho fukoni iho, yaka uhosa Fanu, marehemu, ndami na mdjomba hangu. Ndeli mdzadze hamba, ndami na mdjomba hangu. Koma ndrongo zaka iho wandru waili waka uhose maiti iyo, ike we mndru ulo fukoni yaho Paris, huzidjuwa. Yahambia zo ndo mdzadze Fanu, mdjomba wa mdzadze Fanu. Wandru hambia. Anani yakana wo ngwahanawo yakana kapvatsi hata ndrongo za roha ho fukoni iho. Eza mbishi hapvizila pia izo ndrabo. Ye kori ya marehemu idja intact, idzihwa intact. Ko shombo shapvulwa pvahanu shakaya. Izo ngamtsongo hamba, izo mdzadze marehemu yazamba. Halafu ka leo, tu tombes sur des gens qui se disent des politiques, mais en réalité, mndru ngudjirendre compte ka wanu wandru wasa warate ze marches zahe politique, wasa warate ze orientation politique zahao, wasa warate haina namna ya uka wake ma leader, hau wake ma politiciens, hau wake madhwamana harumwa entsi, zihisa ziwatrawa. Eza bakisha pvasa inu, ndo karitsahe namna, ne serait-ce que risurvivre politiquement. Na rambe ndrongo au moins ritsohundra wandru werishili. Zo ndizo wandru wanu wafanya wapvasa inu. Zo ndizo wandru wamba wapvasa inu. Mais quand, officieusement, mais quand, hau mabavuni, mabavuni, tu tombes sur des gens, wandru wahe le giri lahe na mfumbili wo Place de la République. Tu tombes sur des gens, des opposants farouches wa Raïs Azali walo harumwa ze réseaux sociaux. Ils te parlent en privé, ils t'écrivent en privé, ils t'appellent en privé pour te dire que wandru wala, wendo waformaté mafoto ya ndrabo iho wadja warinika, haringa wandru hari rido ya publier, republier sisi. Na pvo kapvatsi oser ha publier harumwa ze murs zahao. Nusu yahawo, ngwawaparawo wademande mafoto na video, na pvala pvahisa wambe hari ngwona mafoto na video harumwa ze réseaux sociaux. Apvo Said wandza undru ado utsaha ze foto na video. Je remercie certains activistes wahe ze réseaux sociaux, ikao hena wakati wala wakura, wala le pomme de terre, hau le purée, waheya, tsopvo Azali, wa mpwano mwantsi. Omwe kawatsi ya oser, ya subuti ya publier foto la ndrabo harumwa ze murs zahao. Hau video za ndrabo harumwa ze murs zahao. Hama ndo wakati maha yapvira, randzi wakati wa Kombo, na Faruku, na Aimani, na dikawe mafoto, à l'instant même, yakahundri harumwa ze réseaux sociaux. Apvasa inu, rangu le 13 septembre, hata djihundre leo kamtsona foto harumwa ze réseaux sociaux. Hata wala wamba ngwaone mafoto ngaridjo yatriya harumwa ze ntsihu zidjao. Hata wala wamba ngasina ze video ngaridjo zitriya harumwa ze ntsihu zidjao. Leo rika udja ri confirme ya ukana kapvatsi hata mndru ulo na foto hau video. Seul mdzadze Aimani ba, yarambia kaina nde ulo na foto, nele foto ilo, ye ulonesa basi, ndo wana wahe, eka wadja ngwamuzisao masuala, djumwa izo waishiyao pvondze ya uka mwananyao hapvulwe le shishiyo, hatolwe matso, hapvulwa she hitswa, hapvulwe hawazi, hapvulwa. Mdzadze hawe tole foto hawaonesa kana, e mwanangu tsoyi katsina tanu za muhundra, hafarikiana ne dunia, ze jaraha yalo nizo, matraki yaremwa zubahi. Sha katsina jaraha mdjumao. Yapvo, mhena mndru haisa haelewa. Rika uyelewa ho mwandoni ya ukana pvanu, wandru ngwawanao harumwa mbwana ya siasa. Wanu washindanao politique. Sha ridja rielewa ka pvanu apvasa ni ho tsi ndo wandru waliyo, wandru ngwao harumwa ndrabo za utsaha wandru watre msadjadja harumwa entsi, wandru ngwao harumwa ndrabo za utsaha wandru wa manipule e opinion publique, wandru ngwao harumwa ndrabo za utsaha wa survivre politiquement, holiho wadjirendre compte ya uka ils ont tous raté, ils ont raté les marches de la politique, ils ont raté les directions, ils ont raté les bonnes sorties politiques, ils ont tout raté en matière politique. Wandru waswili daraja pvasa inu, kwatsina pvahanu pvo pulia, katsi lutsuka, naridje rambe ndrabo, naridje rambe djau, rambe djau, rambe djau, ba iyo ndidjo riruhusu rikaye, madzina yahatru au moins ya existe politiquement. Ha ndrabo ha kweli, on s'en fout, naritso ensheni. Apvo nge tsika udja nimconfirmer ni wanama, ukana harumwa ze ndrongoo ikao zizani so zungulia randzi le 13 septembre, le 14, hata djahundre leo, za mafoto, video, mafitsi yazunguliao, na izo ndrabo, kapvatsi hata foto la marehemu Fanu, Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, lizunguliao, kapvatsi hata zinu ndrabo zahe ma opposants wanu ikao ngwaza. Mdzadze wahe, Mnyezi Mungu ngudjo mbariki, he courage yakahudja ya confirmer izo rakauhamba usoni mwa Wakomori. He courage Mnyezi Mungu yamnika, yakahudja ribenuliye, yarambiye za kweli, yarionese za kweli, harimwa izo ikao ndo zadjiri, harimwa izo ikao ndo yaona, kinyume mwa izo zambishihao harimwa ze réseaux sociaux. Et rendre hommage à Nono, à mon frère Nono, harimwa ye hazi yaifanya usiku wa leo inu, yasababisha si wahandjume raelewa ya ukana pvanu ngapvo wandru ikao ye objectif yahao ndo uka wa surfe, ani ndo uka wadunge, warwariye malingo, wa profite hawa actualité, hawa profite ndrongoo zadjiri, no ili waenshi politiquement. Kandza riwambiye ka pvanu pvasa inu, izo piya sa zifu, ubishi ukomo. La communication défensive, yo apvasa inu ngaridjo raidzihe. Pvanu pvasa inu haina udjo heya hamba be, ngaridjo heya rambe, a, yo tsi be. Udjane ze dalilu, udjane ze preuve, pvatsu sisi ribali ze preuve, udjane ze dalilu. Ili riwanise mwanama Jimmy, salamu alaikum, zila hali na humuhuona. Ili riwanise haina mndru, ili riwanise haina mndru yakane wo ukweli wahe ze ndrongoo ikao ndo zadjiri. Ça fait mal. Ça fait mal hauka tsielewa yaka pvanu hata ye mbide yahanyu, pvanu hata ye kote yahanyu, ikao ngamshinda, ani, mwamba nganyina mbwana ndzima, harimwa le suala linu, harimwa ezadjiri zinu, wanyi ha wanyi, ngamwelewao ya uka nganyina wandru ikao ngwambao ndrabo. Na izo ntsutunga, izo ndanyi wanyi, nde mtsongo parana, mnipara, mnambia, mnandzishia. Ngwadjalia mdjo capturer ze conversation zite harimwa ze réseaux sociaux. Zaho wandru, baisha mdjo wabaye madzina, zaho wandru ikao, wanambia ka pvanu wandru warere ya video za ndrabo na mafoto ya ndrabo, ili wandza wa profiter ye situation inu. Ani, c'est une guerre de génération. Harimwa ye kote yahanyu. Voilà, c'est l'expression. Wala ma dinosaures, wala ma opposants, le tengo la Said Larifune, ani, de génération ya heila, ne génération ya ntsini, wanu wa babu hao, waraule kio, wenda place de la République, wala harimwa ze réseaux sociaux. Ani, wasi wandjia en conflit de génération. Ya hao hawao. Na idumu, tsiparozi. Yo ndo pvanu sa rambuwa ya ukana, mtsongo yenshi ha ndrabo. Mnyezi Mungu ngudjo bariki Nono, Mnyezi Mungu ngudjo bariki mdzadze Fanu, ha ukana, ngapvo kweli, zapvenuha usiku wa leo inu. Baishe, randzi wakati Nono yafanya we interview. Nizo mdzadze hatru yadiso zamba, rika sûr ya ukana, ezidjo kodja zambishihe, pvala hafanywa pression, pvala hashangaziwa, pvala hambwa djau, pvala djau, pvala djau. Rika sûr ka zile zidjoka udjira, zidjoka hambisha après. Basi karidjaka udouter, pvala zanu, zinu ka rika uzilinda. Ta zinu zidja ngarizionao, apvo nge ngaridjo onana tsena, harumwa mahadisi mandrwadjina, nimwambieni ukana, nimwamba kari pvala mdzadze Fanu hakazwa mzinga, muhentso mnyanya neze ndrabo, ba ugarini ha Nono, hoko doka mzinga, Nono hakabala katikati, Nono katsina katikati, Nono ligari la Clio 3 ya bombo tsiyo, na zimpare pvahe beka kahulu djema, Kadjadjo do kazwa ndrabo ya kangena katikati, ngwadjalia, o wakati. Ngwadjalia, o wakati yakao filme, kwani tsawa ndawala wadjinga. Ani, wadja harumwa e video yahangu, wadja harumwa e live yahangu, harumwa e mur yahangu, izo namba ukazitsumdjibia, olio kayende zahe, sha hari mimi, niziye horongowa, harumwa e live yahangu, na kantso garini hangu, hari telefoni yahangu, nambao izo mimi, nandzao niwonao maslaha, mimi ndo kaniziye, sha yeye upviro na ndzia, buba. Ani, d'ailleurs, wandru wa mada wanu mi tso bloquer randzi. Shano, basha wana tsahidi. Ayi. Ani, yo ndi ankili yahatru ya shikomoro pvahanu ikao irudia. Ye katsudjibwa nami, olio kahende zahe. Sha, mimi ndo kaniziye mimi nende zangu. Apvo nge, wanama watukufu, ngamdjo kaza wakati masihu hakuu, c'est juste, yo nde précision nakahwandza nibaliye, we pvahe kama katsudjuwa ugare pvahe ngutsonu zuse matso, nakahwandza nidje nimrameneni, nimwelezeni, nimwambiyeni, ya ukana pvanu ngarenshio harumwa wakati, wanu naritsodo kama attentif, ngarenshio harumwa wakati ikao, ngasina ma adversaire, ngasina wandru watsohandza ezi yahatru, ngasina wandru watsourandza, ngasina wandru watsohandza politiki ya Rais Azali, no wandru wao, yo muhimu wahao, ndo uka wafanye haina zofanya, no waritriye harumwa msadjadja, waritriye harumwa mafitsi, harumwa balbala. Mnyezi Mungu hadjaaliya uka haina ndzia wandzao wapvire, sha ze kweli ngazisongo pvenuha. Sha ze kweli ngazisongo pvenuha, haina mahalani, haina ndrabo wazambao, ngapvatsongo buha mndru, hadja hawambia iza kweli. Apvo nge, harumwa le suala linu, rikauhandza juste rifanye mna éclaircissement uwo, ripveshele marahaba mwananyasi Nono, he hazi yaifanya usiku wa leo inu, haizo yafanya usiku wa leo inu, nando uwanisa hata riparise wo ukweli harumwa wo msihu, riparise wo ukweli opvahanu ikao ndo ulio. Izo ndizo ndrongoo ikao nakandza nizambe pvanu. Zakadwa pvili ye mhuu wahe daula usiku wa djana, Mwenyezi Mungu ngudjo mhifadhwi, hadjitekeleza, hende harumwa ye maulida yaho mdji wa Mitsudje, ikao ngamdjuao nyontsi pia ukana o mdji wa Mitsudje wahundrwa kwa ubaya ye championnat. Wahundrwa kwa ubaya ye maulida. Ani maulida pia harumwa ye Komori, Mitsudje wahundrwa kusoma ha mwiso ili wabaye e maulida. Usiku wa djana, ye mhuu wahe daula hawaswili Moroni, hafadhahullah. Hende harumwa mdji wa Mitsudje, hende harumwa maulida, Wakomori wandzani wahe, Wakomori wa siasa ndzima naye, Wakomori maisilamu, wako swaliya mtrume, haina wakati hama nda unu, Wakomori kapvwone habitude ya hwenda harumwa maulida yaho mdji wa Mitsudje, ho windjini wahao, wontsi pia, ils ont offert un accueil chaleureux, un accueil populaire au chef de l'État usiku wa juzi harumwa mdji wa Mitsudje. Accueil ikao, ika mfano, ika alama ya wonesa e mahaba yahao ne mhuu wahe daula, e mahaba yahao ne zakauhandza zidjiriye ye mhuu wahe daula. Tsi ndo waka Mitsudje djana bahe, sha hata sisi rilo à l'extérieur, hauka haina mndru hatsanga he namna ya shinda, no ili wandru pia wake fier, wakaye harumwa mdji wa Mitsudje, walahiki ye mhuu wahe daula harumwa le taifa. Karidjashangaya harumwa ze commentaire, ze post Facebook, eza mishiha, zazunguliya, wala ndo warenge mafoto, ah, mwone kofia, ngiyo na tashi, ah, hayi, le pasima litsokaziwa namna idjidje, hayi, ye ma garde corps leo ngo wendji, hayi, pvala kadjatimize dua, hayi, pvala namwone namna zinao, nguzino namna ikao, hama pvala kadjapvona ndro, hayi, hazimbishe hitswa, hayi, pvala djau. Ani, wana ndrongoo wa mafitsi mesquin, Wana ndrongo wa mafitsi, mesquin, ikao, eka mndru hondo andzado, yado dunga ze détails izo pia, mndru ngu yelewa ya ukana, nous avons en face de nous des opposants en chute libre. Des activistes, wani, walio ma, baba hindri, walio ma dérangés. Nous avons en face de nous wandru ikao, ye objectif yahao, c'est juste faire le buzz. Makinishe wanama rifanyao siasa ndzima. Nimakinishe wanama rifanyao siasa ndzima. Rwalo Komori, raserlo hunu Farantsa. Yauka, لن يصيبنا إلا ما كتب الله. Kozidjo uridjiliya eka tsi izo Mnyezi Mngu yazandziya. Fasiri yapvo, kozidjo udjiliya Raisi Azali eka tsi izo Mnyezi Mngu ya décidé zimdjiriye. Raisi Azali haka militaire, harendeha raisi, haroha, Mnyezi Mngu haswalito wa Komori hata harudi wapvo tsena haredjei raisi, nge yapvo. Zinu zidjiri, kapvatsi namna ya ukana Raisi Azali, kadjaka, Raisi Azali, rangu siku ya décidé amba ka ngwandzo yake raisi, djapvo ya uka maraisi wa duniani pia haina mndru a décidé yake raisi, yapvo ngulindwa ka un jour ngudjo tentewa. Un jour ngapvo mndru djo handza mkome. Un jour ngapvo mndru djo handza muwe. Hauka, enge tsi ndizo, ko raisi yadjo nikiwa ma garde corps wado mbiriliya. Pvala haina raisi yanikiwa ma garde corps wado mbiriliya. Ndapvo wandru wadjuwa ya ukana ngapvo mndru djo handza ya mkome, hau ngapvo mndru djo handza ya mdjuruhu, hau ngapvo mndru djo handza ya muwe. Izo ndishatsongeza haina raisi yakounikiwa wandru wambiriliye, ndapvo wandru wadjuwao ya ukana mndru ulo raisi, yapvo lazima ngapvwadjo handza mndru ya muwe. Yapvo eka leo, Raisi Azali hantsiswa ma garde corps, dja Joe Biden, dja Putin, dja Al-Sisi, dja Mohammed bin Salman, wao pia. Ndapvo wandru wadjuwa ya ukana ngapvwadjo buha wandru, wandze wauwe wandru hama nda wao, ala ni ya ukana wanu wandru walo na dhwamana za daula, wanu nde maulil amri wahatru, wanu ndo wandru ikao lazima wapviriliwe. Haka wandru walo madhwamana hatru. Yapvo wana argument wa mafitsi wa kitoto wanyu, ngena ma garde corps wendji. Hayi, ma garde corps apvasa inu wadublewa. Wala ile shatsongeza, wanikiwa ma garde corps. Uka wapviriliye maraisi, zingayo zahayo, watsihundre wandru, watsidjo buha mndru, handza ya tenter ya uwe raisi. Na pvale zadjiri Salimani juzi, ngaridjuwa uka zila ndrongo ikao zo udjo udjiri. Ngaridjuwa ukana zila ndrongo ikao zo udjo udjiri. Ma président wendji, wo udjo utentewa. Wandze waulwawa, hau wandze wafanyiwa coup d'État, hau wandze wafanyiwa, ma président wendji. Randzi, depuis que le monde est monde jusqu'aujourd'hui. Haina mndru ulo na ezi, lazima yetso andza tenter. Yapvo ma garde corps wao waheya na ze stratégie zahao. Stratégie A, inde namna ridjo do baliya raisi. Ika hadja hatentewa ngwandzo ulwawa, yapvo wandru ngwaelewa ukana e stratégie ila yifayi. Yapvo na changer namna indrwa djina, ya ugarde raisi. Wa changer mbina mndrwa djina. Pvalo waka ugarde Donald Trump juzi ya kawandza ya ulwawa. E système waka huirumia, yo tsi ndo wairumia wapvasa inu. Apvasa inu ngwa harumwa système indrwa djina. Vladimir Putin, la même chose. Haina wakati, wo uchanger stratégie. Yapvo eka leo, djana mmono raisi Azali, hakana ma garde corps watsanu hunu na watsanu hunu hatrilwa buhari. Ila stratégie, mengoni mwa ze stratégie za upvirilia raisi. Itsika apvo ngamdja mdo rishangaza. Apvasa ni ma garde corps ngwao wendji. Oui, ngwadjo kaya, hata 50. Ngwadjo humbirilia. Parce que ila nde hazi yahao. Ema expert wa Facebook, na mtsoka apvo, haina adjo ufanya, raisi Azali adjo ufanya, haya. Mtsodo hamba, Mnyezi Mungu nambarikini, ba hata ngamrifanyiliao communication. Haina mdjo ufanya, haina mdjo hamba. Apvo nge, Karina urantsi, weshela marahaba. Wakomori ikao ngwaonesao mahaba yahao na Rais Azali. Wakomori ikao ngwaonesao ya ukana ngasi dingoni mwa Rais Azali. Ngarishangiriao ye siasa Rais Azali. Yauka Mnyezi Mungu adjaanlie swiha yahe sa iredjei ngiyo normal. Ngiyo normal. Ngamdjo uka iho mna amba pvale kofia ingiyo namna tashi, pvala le pansement likaziwa namna djau, pvala mhono ngo djau, pvala ngwendo djau, ngamdjo hamba, ngamdjo kandza muhamba. Sha izo riaminio, ngariaminio kana ola mndru ikao Mnyezi Mungu hamhifadhwi, Mnyezi Mungu hamba daraja, Mnyezi Mungu hatamani ya ukana yake ndo walil amri wahatru, nde ul amri wahatru, yake ndo raisi wahatru, yake ndo mndru uongozo yentsi, hauka Wakomori wakubali ya ukana weye nde yabidi yarongoze harumwa entsi. Apvo nge, ngamdjo udjo hamba hena mdjo kahandza mwambe, ngamdjo udjo ufanya hena mdjo kahandza mfanye. Apvo nge, ngamdjo udjo, peu importe izo mdjo kahandza mwandze hamwe ze réseaux sociaux. Sha ngariaminio ndrongo ndzima. Ngariaminio ndrongo ndzima. Ya ukana randzi, apvo tsi Komori bahi. Haina ntsi. Haina ntsi. Pvwambwa ukana ngapvo raisi tsoyi. Yapvo ho bavuni, ngapvo service ya hantsi wakana inu ndedjo ndo mbiriliya. Raye reze famille zahe. Izo ndrongo ikao ngizo, ani, mna bahindri, ngizo. Randzi zama, ye Komori ngwarenge indépendance, hata dje hundre leo. Haina raisi yadja pvo, lazima. Gouverneur, lazima. Tsidji ndopvi, lazima. E garde rapprochée, GSHP, wende wambiriliye. Waili, wararu, wane, 10, 50, 100, sha il faut yake sous surveillance. Hau mndru anambiye harumwa ye duniya kamili. Ndopvi mndru ulo raisi wa duniya yatso uviriliwa ni ma garde corps. Hata ike leo, ani, yiredi hama staanjabu hata ba ono raisi mo djana harumwa ye maulida, hadungwa ni ma garde corps wane hunu na wane hunu. Ani, yiredi hama staanjabu, halafu mndru kutsona wandru walio, andro bahindri. Tsidiwaze terme. Tsidiwaza. Maveke. Maveke, wallah. Apvo nge, ngaripvesheleao marahaba wandru ikao ndo wariamini, waaminio. Ye siasa jimla yahe janibu ya CRC ne mhuu wahe daula, wandru ikao ngariaminio ngasi siasa ndzima, ngasi fikira ndzima, ngaranyisao namna ndzima, ngaranyisao namna ndzima ya uoni wa siasa, na uambia ukana le combat continue, na uambia ukana ye mhuu wahe daula hahisa haredjei harumwa ze dhwamana kawaida zahe, ye mhuu wahe daula ikaubidi ke yake harumwa ye sommet yahe francophonie ikao yanisa leo ngaidjo uhisa maudu, sha hatamani yaredjei ho masiwani, yende yabaye ye maulida, mwezi wa maulida, hauka ridjuwa ukana mwezi wa maulida, maulida mendji kadja yaenda, na yo maulida kao ye uyaenda, ye uka yapvo, ye uka, ye urenga ze anturi hasomo, ye usoma ze dua, ziya zidja zidjiri, apvo nge haono ndziro, hukao mwezi wa maulida ya ubuwe, ubalwa pvwatsina ukana nge yapvo, apvo nge hatsauwa baina uhenda harumwa ye maulida yaho wa Komori, yadje uka omdji wa Mtsudje, hau yadja harumwa ye sommet, hatsauwa ya uka ye waziri wahe ya mwakili, wa yahundri yaka déjà, ahundri ha Farantsa, no yende harumwa ye maulida ya Mtsudje, wa Komori wakana nyora naye wamwone, wa Komori wakauhandza wamwishiye, wamwishiye, maisilamu wazoweya ka wo ukadao naye, haina mwezi wa maulida harumwa ye midji watsoka humwona wakana harara, wakana hamu, no wake pvwadzima, ili walahe omwezi wa maulida pvwadzima ne raisi wahe daula, yo nde shatsongeza izo pia zasababisha raisi Azali yarenge décision ya ukana katsudja harumwa e sommet yahe francophonie, ikao ika leo na maudu, sha nguredjei ho masiwani ili yende yahatimishe omwezi wa maulida pvwadzima ni maisilamu no wakomoro wadjihundrao ho masiwani. Mungu shironi mbitsi wakati mwema, ngaridjo onana tsena harimwa mahadisi ya saa tsena. Insha Allah, marahaba mendji.